Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku muru muru tu unu fu Tākaro Time! Ka rawe! Kei te papa tākaro koutou. He pai ki au te tīrewa, engari he paku teitei rawa. Ū, māu au e āwhina? E mea ana koe, māku koe e hiki atu, hopukina te pae ki ō ringa e rua. Oh! Ko ahau ināianei. Tukua tētahi ringa ka tārere atu ki tētahi atu pae. Māku e whakaatu atu. Ah, tēnā koe i tō āwhina mai, U, kua mōhio au ināianei. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Kua pōhiritia koutou e Māmā rāua ko Pēpē Moa ki tātahi, ki te eke ngaru. Engari me haere kia kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku muru muru tu unu fu Kia ora tamariki mā. Noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kua pōhiritia mātou e Māmā me Pēpē Moa ki tātahi ki te eke ngaru. Kia mataara hoki, kei kite koutou i tētahi tōrea. He aha te tōrea, Kōkā? He manu tātahi. Ko ētahi he pango katoa, ko ētahi he pango me te mā. Ooh, kei kite tātou i tētahi tōrea! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, kei a ia koutou pēke, hei here ki tātahi. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Ah, he paku raru pāpā rākau. Mā hea atu mātou ki tātahi? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōka ki a koutou? Kia mataara mātou ki te tōrea. Kei te mōhio koutou ki te āhua o Tōrea? He pango ētahi, he pango me te mā ētahi. Kia tirohia e tātou. I tika tā koutou mō te tae o te tinana, engari he aha te tae o ngā karu? Whero. Ka pēhea ngā waewae? Māwhero. Me tana ngutu roa? Karaka. Ka pai koutou, Ngāti Tākaro. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua. Āe! Kia karakia tātou. Angiangi hauraro mātāhe hengi mai, Puritia, puritia a uta, a tai. Tēnā te pou o Tangaroa, ka rere ki moana nui, ki moana roa, te papa nui o Tangaroa. Kia mataara tonu pū, kai kitea tētahi tōrea. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau. Arā te moana. Yay! Ira, he kāhui tōrea. Kei te mārangaranga ngā māhunga ki te mihi ki a tātou. Kia ora, Tōrea! Ka whati te tai, ka pao te tōrea. He tino whakataukī tērā. Ka paopao mātaitai hei kai māna. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Ah, kua kite e au he pepa. Kua kitea e au he oko karaehe. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Kia ora Ngāti Tākaro, nau mai ki tātahi. Kia ora Māmā Moa, kia ora Pēpē Moa. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. T O R E A Tō rea Tōrea. Ko tōrea te kupu o te rā. Māmā moa, rere ai te tōrea i runga tata ake i ngā ngaru. Āe rā, e. I te rangi nei, ka eke ngaru koutou. Kua whakaritea e au he akoranga kia ako ai koutou ki te eke ngaru. Yay! Kua rite mātou ki te eke ngaru, Māmā Moa. Tēnā koe i tō pōhiri, Māmā Moa. Haere rā Ngāti Tākaro, i pārekareka anō ki a māua. I pai anō te kite i a kōrua ko Pēpē Moa. Ooh, kua paruparu ō tātou ringa. Me horoi. Ko piki te ringa me whakapā te wai Horoia ō ringa kia tino mirumiru Kei waenga matimati ki raro matikara Te wareware o Kōnui e Te wareware o Kōnui e Horoia atu te hoki Me ngā mirumiru Kei waenga matimati ki raro matikara Te wareware o Kōnui e. mati a raro matikara Te wareware o kōmui e Te wareware o kōmui e Te wareware o kōmui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Āna, i tino pārekareka te ako ki te eke ngaru i tātahi. Kāre e kore. Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino ātaahua. Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I pōhiritia koutou e Māmā rāua ko Pēpē Moa ki tātahi ki te ako ki te eke ngaru. Ka kite koutou i ētahi tōrea e pāpao mātaitai ana hei kai mā rātou. Ka ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu tōrea. T, O, R, E, A. Tōrea. Kātahi te rangi ātaahua. Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. He mea tautoko. Tokona te māngai.